1番線から天下茶屋行きが発車します。いらっしゃいます。ご注意ください。次は扇町です。 JR 環状線はお乗り換えです。出口は左側に変わります。 The next stop is 扇町 Station number K12 Passengers transfer次は南森町です。上町線 JR 東西線はお乗り換えです。 The next stop is 南森町 Station number K13 Passengers can transfer here to the 谷町 line and JR 東西line。Station number K13. Passengers can transfer here to the Tanimachi line and JR Tozai line. 南森町、南森町です。ご注意ください。次は北浜です。京阪線はお乗り換えです。出口は右側に変わります。 The next stop is 北浜 Station number K14 Passengers can transfer here 京阪お客様にお願いします。やむを得ず急停車することがありますので、次から手すりにお乗りください。女性専用のマウントシート矯正歯科医北浜オルト2号出口から西へ約80メートル、大阪シティ信用金庫本店にお越しの方は次でお降りください。On the right side will open. Please be careful of the train doors. どうも、北浜です。京阪線はお乗り換えです。
K15. Passengers can transfer here to the Chuo line. The doors on the left side will open. Please be careful of the lane. それではお待ち探しなません。強さはお乗り換えです。ありがとうございます。ご注意ください。ありがとうございます。ご注意ください。その時僕そう思ったかっちゃんが詰めてくご乗車ありがとうございます。この電車は天下茶屋行きです。次は長堀橋です。長堀鶴見緑地線はお乗り換えです。出口は右側に変わります。Thank you for riding with us. This train is bound for Tenka Chaya. The next stop is Nagapori Bashi. 次は日本橋です。全日前線、近鉄線はお乗り換えです。出口は左側に変わります。The next stop is 日本橋 Station number K17. Passengers can transfer here. 千日前The doors on the left side will open. Please be careful of the train doors. 日本橋です。ありがとうございます。ご注意ください。次は恵比寿町です。阪海線はお乗り換えです。出口は右側に変わります。The next stop is 恵比寿町 Station number K18. Passengers can transfer here to the Hankai line. 天王寺動物園新世界ゲート
携帯不要とき、この出口は最寄りの海鮮寺納骨堂へお越しの方は次でお降りください。Station number K18. Passengers can transfer here to the Hankai line. The doors on the right side will open. Please be careful. よいしょ、上昇です。いらっしゃいます。ご注意ください。無理なご乗車は控えてくださるようお願いします。次は動物園前です。御堂筋線 JR 線はお乗り換えです。The next stop is 動物園前 Station number K19. Passengers transfer here to the 御堂筋line. We will be stopping at 動物園前 K19. 動物園前、動物園前です。皆さん、JR 線はお乗り換えです。いらっしゃいます。ご注意ください。お客様にお願いします。次は天下茶屋終点です。南海線はお乗り換えです。The next stop is 天下茶屋 Station number K20. Our final stop. Passengers transfer here.
Line. Thank you for riding with Osaka Metro today.